Ndokose, Ndokose, thatha la magama uwazise ebantwini. Ndikuthuma ndiyazi uba ungumntwana kodwa uzungahambi udlala. Njengomntu omdala kuwe kwedini, ndifuna utyonqule indlala, uyilangiselele, uzamele nditsho nengcambu ukuhlala. Ndokose. Ndakukhetha esidlangalaleni ndisenziwa kukuchubeka. Igama lakho ndalisendeza ebazalini ndisenziwa kukuthanda inkcubeko. Ndakulinge ngqusho emaphandleni ndingazimisele tu kwaphela ukulahleka. Ngoku ume phezu kweqonga, ingabe iphelile intsokolo. Ndokose! Molweni. Ubudlelwane nesingxolo senjongo andinako. Ixesha lokubhadula ndijikeleza umbandela ndingade ndingene emxholweni andinako. Ubudlelwane nesingxolo senjongo andinabo. Ixesha lokubhadula ndijikeleza umbandela ndingade ndingene emxholweni andinabo. Ikhwelo lityala. Eli lilinge lokufumana ichiza ze sinyangelwa umkhwa inyani zibhentsiswe ekuhlaleni. Simzamile uhayi ngethemba lokoyisa lo mkhuba, iinja zalapha zikhonkotha zileni ngecala. Nkalo zonke ntlanga zidibene emadolweni nakwizithethe. Yasuka yagqugqisa ukufana nomkhuhlane kanti kufuneka de sithini. Kwinzalo kaKristu sesijojo ngentshongo emehlweni balenza into yokuhlekisa igama. Asenze iqashiso sizokuwuchana umhlolo ukuba nene nene uyona siyamfumana makaphose lwandle. Kanti ngenkolo nomthandazo bekungafanele siqala apha yini na ukufuna impendulo. Akho kwa umsulwa khaniphinde nimbethelele uKristu iGolgotha zange isanele. Ndifuneki. Siyile kunovumisa ukumembatha unomgadi esuka balenza ihlobo lokunyanga. Kanti la manyange awenzi into kwisazela xa uphungela simtsiba ngenqu. Imvakalelo yombhali ilele ebongweni khanitshintsha amathambo. Vumani bo. Asivumi. Asivumi. Sibafulathele qamatha Thixo wabo, le meko indibulala inzolo. Ndifunesi. Ndifuna ba esi silima sisakusondezwa kube khusini suka kulandele lithi lo mntu uhloniphekile ekuhlaleni. Ukuthatha isikhalo soncedo engena kwelo gumbi ukungenisa apho suka namvulisa imilenze. Wahlonipheka nto kabawo nangoku uthatha ingomso likalomdade noba male nto wayibekela ingca. Udiliza isidima sobudoda usoneka ihlazo lentlupheko engcwabeni isazela sakulalisa kwakho yimnci. Ndifunga uMandela uBiko ndiza kumazi. Ndifunezi. Zakuthunga dadethu ezi zimanga zikusenga okwethumbuthe kwasalunamsendisuka. Ndikhangela ezi ziqhela ufaka isandla engxoweni senza indima ithambe kanti sakugqiba zimtite. Ndiyazibona nezi zambetha ngodludla nazo. Zamtyhila ngamagama engqondweni ukumthambisa intliziyo kanti zijolise phakathi kwemilenze. Mazivele kanye nezi zamenza into yokuvisa amajita umculo wegqala zithi kuye yinzwakazi makavule zingene kanti sikwiphulo lokumdlakaza. Ndifulezi. Ndikhangela le yathi ndim umkhulisi nomnkcenkcesheli, iza kuvunwa ndim le ndima, ndim owafaka imbewu. Ndijolise ndibhekise kwaba tata benza iintanda emakhaya ngokwehlisa ixabiso lobudoda baqoshela ngeentsana kanti akusayalwa yini na komkhulu. Tata, inkomo yokuquma nokuhlamba inyala yakuba kusuka sikwenza inkabi njengeontshi. Noko madoda kusoze de kuthethe indoda phakathi kwamadoda seniqonde ndiyindoda ndithi hayi madoda.